Imbag nga bigat tayo aming kakamsat, iti daytoy na santuan na misa, intay mandagayan nga agyaman, si Salvadora Ramirez, ken ti pamilyana. Pagyaman, ti petisyon offered by Mr. and Mrs. Bobby Visitora and family, Ventura family. Pagyaman Erlinda and Joseph Ramirez and family, Jovelyn and Marlon Panergo and family, Mr. and Mrs. Edmond Fabia, kinintay mo't iraman ni Karkararagan, ti Kararua, Denominador Silapan, Donato Estefania Ricardo, Juan Bebang, Andong, Nabling Fernando, Jose, Gina, Jericho, Consuelo Rodolfo Benson, Maning Ken Henry. Tumakder tayo kakabsat. Umay kayo at rubang tayo, pada-pada tayo nga anak niya po, nasikaken siya kanya manapanagyan, at agabsa tayo. Agkanta tayo, idiri tayo, imbaken ayati apo tayo, napuno na lintek iti amin na tao, at kakabsa tayo. Agragsak tayo, agyaman tayo, binulot na biyaken namin tayo, Tati Diyos imunaan ang petiayan, at kakabsak tayo. Kayo tayo, pada-pada tayo nga anak tiyapo, nasikaken siya kanya manapanagyan, at kakabsa tayo. Agkanta tayo, idiri tayo, imbaken ayati apo tayo, napuno na lintek iti amin na tao, at kakabsa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat ag kamatelek tayo iti Dios, agyaman tayo kadagiti parabor ken imbag na, dagiti grasya na. Agtalek tayo ti panangiturong na kada tayo. Taiso ti makaammo ti amin tayo. Tarigagayan tayo ti nadalos a puso. Pagbabawyan tayo dagiti babak tayo. Tapadapan na kaikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Iti si bababawi anakem konatayo agkonpesara. Iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulat, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay. Isu agpakpakaasyak ken Santa Maria agnanayo na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid at kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon.
sika, mga sika, Apo. Mga sika, mga sika, mga sika, Apo. Kristo kasyan na pakawanen naka, di mo'y palos. Akin ka may sinaan, mga sika, mga sika, mga sika, Apo. Mga sika, mga sika, mga sika, Apo. mga sika, Apo. Kumararag tayo. O Diyos, si kati ubbog ti amin nga imbag ken kaasi. Impakaammom kada kami at ikinadakes, maagasan, babaen ti panagay ayuno, panaglulwalo ken panaglimlimos. Ipaay mo kadi, tadakam amadagsinan, gapo ti panakaammumi anagbasol kami, palagaanan na kam kumababaen ta kaasim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Exodo. Insaw ti Diyos amin digitoy. Siyak ti Apo ay Diyos yo anang iluwar kada kayo ijay Ehipto. Iti daga anaka tagabuan yo. Di kag daydayaw iti sabali ay Diyos no dilaeng siyak. Di ka mga ramid itagpaiken ka at kinitikitan aladawan. Wenno tanyaman akapadpada na ti parso iti langit. Wenno iti daga, wenno iti danum nga da iti uneg ti daga. Di ka agrukbab, wenno agdaydayaw iti ureenya kinitikitan aladawan. Agsipod ta siyak ti Apo ay Diyos mo, ket jak ipalubos nga da jak ipalubos nga da kasalisal ko. Karigiti gumura kanyak, dusaek dagiti anak da, agingga iti maikatlo ken maikapat kakapututan. Ngem karigiti agayat kanyak, ken mangtungpal karigiti bilin ko. Ipakitak ti dagbalbali ngayat ko iti rinibo a kapututan. Di mo aramaten tinagan ko iti dakes sa pangget. Agsipod ta siyak nga Apo a Diyos mo. Dosaek ti siya sino man ang mangusar a bareng-bareng itinagan ko. Ngilinem tel daw a panaginana, ket pagbalinem anasantuan. Agtrabaho ka itinam ngal daw. Ngem aginana ka iti maikipitong ngal daw ang maipaay kanyak. Iti dayta ngal daw di ka agtrabaho. Sika wenno dagiti anak mo, wenno dagiti tagabom, wenno dagiti animal mo, wenno dagiti gangganaet ngagnaed iti sakop mo. Inem ngal daw asyak nga Apo. Inaramid ko ti langit, daga dagiti baybay, agraman dagiti amin alinaon da. Ngem naginanaak iti maikapito ngal daw. Isot gapo na asyak nga Apo. Binendisyonak tal daw a panaginana. Ket intuyang ko ngal daw tinasantuan. Dayawem damam kin inam. Tapno napaot ti panagbiag mo iti daga nga ited ko ken ka. Di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw,
Di kag saksi tulbod ang maibusor iti padam a tao. Di mo aguman ti balay ti sabali a tao. Di mo aguman ti asawa dagiti tagabo na. Dagiti baka na, dagiti asno na, wenno ti anyaman a kukwana. Ti sao ti Apo. Apo at daken ka dagiti sao ang makaited iti biyag ngagnanayon. Tilinteg ti Apo nan anay, baro a pigsatin na ipaay. Pudno ti sawen na maipapan iti Apo, pagsiriben na dagiti nengneng a tao. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agturnog kadakwada. Nainkalintegan dagiti bilbilin na, ket iti isip, ited na ti panakaawat. Apo, dagen ka, dagiti sao, makaited iti agnanan. Nasayaa ti panagdayaw iti Apo, agpaot ngagnanayon. Nalinteg dagiti pangeddeng na, ket kanayon nga awan idumduma na. Apo, dagen ka, dagiti sao, makaited iti agnanan. Ad-addada ang matarigagayan ngem balitok nga awan na ilaok. Nasamsam itda ngem diro, wen ti puro adiro. Ti maibasa na daw iti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Milagro ti kayat akitain dagiti Hudyo kas pamaniknek kinasirib met ti sapulen dagiti Griego. Iti biagmi iwaragar mi ti panakatay ni Kristo iti krus maysa a mensae apakaitibkulan dagiti Hudyo ken minamaag met kadagiti Hintil. Ngem kadagiti inayaban ti Dios, Hudyo man wenno Hintil, daytoy a mensahe isu ti Kristo a panakabalin ken sirib ti Dios. Tati maipagarup a kinamaag ti Dios, nasirisirib ngem ti kinalaing ti tao, ket ti maipagarup a kinakapsut ti Dios, nabilbileg ngem ti pigsa ti tao. Ti sao ti Apo. Sidadang kamako nga atong pagbibilbin mo. Maatay dayang tibalik mo, maitantan mo, tinagan mo. Maitantan mo, tinagan mo. Kapulot tamtoy panunot ko, ipaino kag bendisyon mo. Tapno agtulog daytoy puso, nga atong palakem mo. Sidadang kamako nga Nagtong pagtibilbilin mo, madaydayaw ibalikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo? Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Asidegan ti Pasko dagiti Hudyo ken napan ni Jesus ijay Jerusalem.
Iti templo na danon na dagiti aglaklako iti baka, karnero ken kalapati. Kastamit dagiti agsoksokat iti kwarta as itutugaw iti pwesto da. Nangaramid ni Jesus iti pagbaot at ali, sana pinaruwar dagiti amin a baka ken karnero. Binalintwag na dagiti lamisaan dagiti agsoksokat iti kwarta. Inwarawara na ti kwartada. Binilin na dagiti aglaklako iti kalapati. Irwaryo dagitoy kinunana. Diyo apagbalinan at yandaan ti balay ni amak. Nalagip dagiti adalan na ti kunati na santo na surat. Ti panangipateg ko iti balay mo o Diyos. Kasla apoy asumsumged iti uneg ko. Gapo iti naramid ni Jesus kinuna dagiti Hudyo ken kuana. Anya ti maiparang mo a milagro kada kami. Amang ipakita iti kalintegam amang aramid iti daytoy. Rebbaen nyo daytoy abalay ti Diyos, iti uneg ti tallo nga aldaw. Rebbaen nyo daytoy abalay ti Diyos, ket iti uneg ti tallo nga aldaw, bangunek tumet laeng. Insong bat ni Jesus, kinuna ken kuana dagiti Hudyo, anya bangunem met laeng iti uneg ti tallo nga aldaw, nabangon daytoy a templo iti uneg ti 40 ket 6 atawen. Ngem ti templo asasawen ni Jesus, iso ti bagina. Isot gapo na nga idi napagunga rin ni Jesus, nalagip dagiti adalan na asinauna daytoy, ket namati da iti nasanton asurat, ken iti insao ni Jesus. Idi adda ni Jesus ijay Jerusalem, bayat ti piyesta ti Paskwa, ado tinamati ken kuana. Idi nakita da dagiti nakakaskas daaw apagilasinan nga inaramid na. Ngem saan na nga intalek kadakwada ti bagina, agsipod taammo na ti amin a tao. Saan na ang masapol ti si asino man ang mangibaga ken kuana, maipapan iti tao, taammo na mismo ti panunot ken kababalin ti tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nakapsot, good morning. Adda umuna, adda dua pagpampanunutan tayo, ita Domingo. Actually, no, kutkuten tayo amin, nga dati dagiti maibasa tayo, ado, ti mabaling nga pagpampanunutan, abutin na tayo ti makadomingo to yun ang discuss niya. Umuna, ti 10 abilin ti umuna nga maibasa. Pinaneknekan ni Apo Jesus daytoy 10 abilin. Ta daytoy naited daytoy 10 abilin ken ni Moises idi addada ijay let-ang. Napan ni Moises ijay bantay Sinai, inted na ti 10 abilin. Anya dayjay. Umuna, siyak ti apom ken Dios mo awan sa bali. A Diyos mo no dila ang sisyak. Iso da ito ti panangibaga na, haang ka nga agdaydayaw iti kinitikitan. Da ito ti kunkontraan da kada tayo. Ngamlawagan tayo, nga haan tayo ang agdaydayaw iti kinitikitan. Ti Katoliko hang agdaydayaw iti kinitikitan. Nya, representative dayjay, representation. Di ngamin na aramid, idi panawon ni Moises, idi addadan ijalet angen, kasla na baybay anti Diyos idan, inya naramid da nagaramid da tinagsinan toro abaka abalitok, ijay damutin nga agsalsala, isok anong ti Diyos da, ison tinagbiliban da tabalitok nga rudan, nakarurod ti Diyos, iso nga siyakla ang ti Apo a Diyos mo kunana. Kada tayo, lawagan tayo nga, datay a Katolikohan ti agdaydayaw iti kinitikitan. No ipapilit dang agdaydayaw kati kinitikitan, iso dati agululbod. Do not bear false witness against your brothers. Kung na ipapilit mo nga agdaydayaw haan ti panursuro tayo saan. But we need images. Kasapulan tayo ti imahen. Han? Oh. Hantay nga agdaydayaw ngam kasapulan tayo ti imahen. Ginagbasaan mi ti high school. Padi tinang-initiate dayjay pan nakapatadder day nga eskwela.
Kay ijay eskwela ti how many years nangaramid da iti kasla monumento di jay padi half body at da base na da jay naka ngam puraw kan na semento nga puraw ka di jay nakakabil hindi ko na da simangkot nga obispo kunana ikatenyo da ita kunana taapaya haan nga nasaya at nga pagtuladan kunana ta di jay padi kalpasan ti mano nga tawon nga nagserserbe rimwar na pinanawan na kinapadi na nag-decide ng asawa. Kakuna di obispo, haan nga nasaya at nga pagtuladan kunana. Inikat da nga man da imbalbal lang iya eskwela. Ngam idinag-retire da nga obispo insublida. Da ladawan da padi. Kakuna da, when no nangasawa man pinanawan na ti ministry na, haan nga nasaya at nga tuladan da ngam di intention na idi aramiden idi pataderen da dayto nga eskwela good nasaya at ti panggep na idi pataderen da dayto nga eskwela no addaman rimwar man han mo yung problema da ti bigbigan mi da effort na di initiative na nga immo na nga nakapanunot nga mapatader dayto nga eskwela mano nga padi ti ay mano nga estudyante ti napaadal na mano nga mestra ti nagtrabaho dita dayjay met iso nga insublida ka mga dakes dayjay ladawan dayjay padi dayjay ha mga iso ti kurkunam anga si kati Dios mi ko nametan ha amet no di pamadayaw gaputa iso nga ti dakkel ti naitulong na iyay pagadalan kada tayo met kadla ko madagiti sa santo tayo hantay ka di nga kasapulan ti images hamman dadta ni taladawan ni Apo Santa Maria jitilma ni Juan Diego naggapo di Mexico dayta na ideket ije original anya jitilma ni Juan Diego di kagay na nagkargaan na ti sabsabong idi apan na kin obispo ti imbaga ni Apo Santa Maria nga ingkakin obispo ibagam nga mangpatadder ti simbaan kunana kagaputa inya ti senyal nga dinawat na sabsabong inosar na di kagay na nga dayta nga tilma na aramid iti magay amoyo ti magay kati lifespan ti magay 30 years laeng kay di iyawat ni Juan Diego ken ni obispo nagprinta haan nga printa ti tao niya po Santa Maria ti nangiprinta ijay kawus ni jay kay tilma ni Juan Diego adda pa laeng 500 years adda jay Mexico da kay nganap na panen si bibiyag pa'y laging gatatta. Kiinusar na tiladawan, printa dayjay. Iso dayjay, dahil tawin na ideket, iya original, dahil nakakabil dito, isa kung umay kayo, mabalin nyo ti umay agkararag, dawatin nyo pa nang ibabat niya po Santa Maria. Na iprinta, iso na nang iprinta, ladawan nga rod dayjay. Images are ladawanan. Ladawan, kasapulan tayo ngamhaan anga dijay ladawan, dijay nakin ladawan, tapno nalawag ti panunot tayo. Kauyaw-uyawan da tayo, daytay dildilawon da tayo, isulakat ti ulit-ulitin da nga ibagbagan, hantay mga daydayawan, although adda da gajay aksyon tayo no daduma kakasla, maipapan ijay, ijay ladawan, ngamhaan dijay nakin ladawan. Adda may nga nalabsak, ay di adda akwela di sa bali nga parokya. Gaputa da gajay tattao dijay, no agpaaramid dati ladawan da ko Santa Maria gapo ta Black Rosary ti ibagadang aramidan dati batit laeng taapaya no ipasyar da nga ipan kadagiti balbalay no ag Santo Rosario da katawaan da iday so ano may mayat no basit ta ibulsada kanon tapno nga makita dagiti aguy uyaw kalima basak di may nga barangay ag discuss di jay padak nga ministro kakagura da ladawan ag discuss amuyo ti projector projector amuyo naka-projector iso na ti ladawan nga iflaflas na ni Apo Isos nga nakalansa iti ko di iso mala iso usar mala talada nagdilaw ka na ka mo ang usaran kakunakmet thanks to ladaw agyaman nakati ladawan kuma datayo imaginean tayo, basaan tayo di Biblia, ni Apo Isos, anak ni Apo Santa Maria, Timao. No, awan nakitkitak nga ladawan ni Apo Isos, kasanangor ti itsura na. Kiti makitkitak laeng ka taga-ubog, han?
Di ba'y nagbatit ni Apo Isos, lugpak ti agong na, suriyab ti matana nga dahil tinakasta nita, taga-ubugar ti makikita nga tao. Apa yung nga kasta aladawan da, siyempre Arab countries, Arabo da garot di mat. Iso nga natangos, nabukal ti matana, natayag da, iso garot ti puli nga naggapwan na, no naggapo ko ma di China, di batit mati matana, wano Afrika, di sulagat ko ma. Ngam nakasentro nga rod dita. Hindi jay iso nga rod nga, di patag ti ladawan. Hindi jay, hantayag daydayaw. Tapno, nalawag. Iso ti umuna abilin, anyo ti kunana, siyak ti apo kin Diyos mo awan sa bali, ayos mo no dilaeng, si siyak. Di ka aramatin ti inagan ti Diyos, adi bareng-bareng. Dayawom ang ilinan ti aldaw ti panaginana. Namutay amin di jay, haan? Iso nga datay nga Kristiyano, ikumpisar mo, no hanggang nakimisa ti Domingo no awan, ti valid reason na. Basol nga ron dayjay. Na intensyon mo nga masadutak laeng, basol adayjay. Dayawom da amakin inam, di ka mamapatay. Di ka makikamalala, di ka makiabig, di ka agtakaw. Di ka agsaksi ti ulbod, di ka gartiman ti sanikwa ti sabali, di ka aguman ti sanikwa ti sabali, di ka gartiman ti asawa ti sabali. Sa nga pulo abilin. Katata lawagan tayo ang amin no kas ano pa nagtungpal tayo tibilin. Dahito tibilin. Ammom abilin, lenteg, sinalungasing mo intentional, basol. Di ka agtakaw, nagtakawak, basol, haan? Oh. At dama nga makasaod dan sa maagtatakaw ay pakawan ng Apo Diyos ko. Awang kumaa. Basol niya. At damot di panong palbilin asao. Anya ti panong palbilin. Dati tilintag. Sinalungasing mo intentional basol. Di panong palbilin. Agtungtong palaklaeng iti. Bilin anya dayjay. Di ka agtakaw. Apayang ka agtakaw. Ngamin, makarurod ti Diyos kanya, kaguran ti Diyos, mapugsat di relasyon mi, agbasolak, mapanak iti impyerno. Kadagitay mo idaduma ti panunot da karma. Nga hantay nga panursuro ti karma, anya ti karma kunada, iti Buddhism, Buddhism, anya ti kunana, ti karma, garamid ka, dakis kin kapsat mo, agsubli kanyam kunada, nga kasya kanya tayo sa Bali. Kanya tayo hanggang agaramid ti dakis, gaputa, dosaan na kani Apo Diyos. Kasjay kanya tayo, dayjay panagtungpal iti bilin. Iso nga di kagtakaw kunana. Nakita yu di Facebook, di inaramid na kunana. Di ayan ti abay ti bunga ti mangga, at na nakabitin ijay nga karton nakasurat. Ti agala, matay. Kunamo ijay nangipos, dila mabalin nga agtakki kumapay laeng mo, sakbay awan lako second chance na mo ten nga no nag-alakang ka nataykan ko na nauma siguro matan ang mataktak-awan dato yan kati agala matay ko na namataga nagdagsan mo adagos dati ko na iso nga nakaayat mo ta Facebook no daduma kasi dayay kunana basol linabsing mo, amom nga basol ka, linabsing mo, binayulit mo, ay lentag, binayulit mo, basol. Tatada tayo muna na duma Kristiyano, ti panunutan tayo, haam mo, nga labsingan day ta, sumurot ka, gapota, haam mo kayat ti makabasol, haam mo kayat ti madosa, narabaw day jay. Sursurutom laeng day jay lintag, gapota, haam mo kayat ti madosa, wano, gapote, kunatayo day tayo, amuyo day pagsasao nga ipagpagapo. No. Di man ipagpagapo. Danugak ko mata. Agririkay ko magadanugak ko mga ipagpagapok lakin ni. Tatang na. Wano ni kabagyan na. Ipagpagapo. Ngam jiri nam danugamon. Kasi kumanya. Karitak ko mga ipagpagapok la. Na ipagpagapo pa'y laeng. Adayo pa'y laeng. Kasi kumadayay. Labsingak ko ma. Inya nagatakawak ko mangam ipagpagapok kini Apo Diyos na ipagpagapok narabaw pay laan dayay anya tinaunudag nga ka panagtungpal itibilin haan nga gaputa dayay agtungtungpal ka laeng kin ipagpagapom laeng da kami diubing kami
Nagado kami, sa nga perper kami magkakabsat, kanya-kanyang trabaho. Dahil tanong si mangpet kaya nga napan nagbasa, anya ti trabaho, alaam ta kuribot kin kumpay, di ka pa'y nakakilaban, ingka mangruot, iyalis mo di baka, di tal-tal, ipainom mo nga umuna sa kaiyalis, di nakaiwaywayan na, sa kaagawid, nakaruot ka. Apa nga sa aramiden mi, gaputa, no, haang ka, mo nga aramiden, ada agur-uray nga, tudok ti tabako, nagsakit nga pagbaot na tutudok ti, anyo pa'y napadpadasan ta rich kids kayo, da kayo gamin da kami, ibaunda ka, sanot, haan? No hang kamapan, ay kababasol. Da kayo mat na ibaunda kayo, ne, ingkanta ikang kati chocolate. Oh, ha? Nasusosyal kay basit. Da kayo ka ay ayo da kami baot. Kayso nga aramiden mi nagbalin nga paset ti biag mi dayjay gaputa ammom nga no mo aramiden masanutan ka haan. Anya tinaununag na meaning na. No simmangpet ka na pan nagbasan mangilabang ka no anda kilabban ingka ialis di baka pa inumem ialis mo mangruot ka taapaya isuda timangmang ted ti biag kada kayo ay ayatem tataraken mo ay ayatem ta pamilyam aramidem nga adda puso na haan nga ipagpagapumlaeng nga mabaot ka tano ipagpagapumlaeng ti panagtungpal mo ti linteg na rabaw pay laeng haam mo nga gundawayan ni kabsat mo hamusitiken haam mo nga gundawayan ni kabsat mo haam mo nga lukwan apaya ay ayatem isuna hanggang agtakaw ti mangga ta da respetom ay ayatem isuna hangagapo di matiliw ka. Dahil ti ibagbagana na ununag nga kaipapananti linteg. Kasta kuma. Hindi makimisa. Apaya obligasyon tayo nga rod. Nalaka ka nga maupay, nalaka ka mabannog if you come to the church just because it is your obligation as a Christian na rabaw. Hindi makimisa, apaya, at dagamin intensyon tayo may pamisa. Kano awan intensyon mo. Hindi makimisa, apaya, at dagamin problema, ipagpagapuyo ta, nagrigat tibiyag. Di pa ino nanamay tibiyag mo. Umay ka nga rod. Adayo. Abang ka makimisa, apaya, at da relasyon mo kini Apo Diyos. Namayat ti relasyon nyo kini Apo Diyos. At da respetom kini Apo Diyos. Haang nga ipagpagapo-gapo ta, ay ayatem ni the same. Dahil ti umuna pagpampanunutan no kas ano ti panagtungpal iti bilin. May kadwa. The cleansing of the temple. Anya ti panangdalos ni Apo Isos, napan ni Apo Isos iti templo nakita na ti lamisaan dagiti aglaklako, dagiti taraan animal ijay. Depende man nang panagawat yo ti animal. Agbalin nga dakes di animal no ibagada nga animal ka. Ngam na animal ka normal mat hayop haan. Hayop ka. So ati agbaling nga dakes. Ngam na ibagada nga hayop pa. Kuwan, thank you. At least akadanakem ko nga hayop ta ayop tayo maamin han. Malaksid ano da kayo no anghel kayo. Nang kay nga hayop, di ka mo ano baka demonyo. Yada tayo mapapakawan ng mga ta. Kaya napan niya po Jesus, dagiti paglakwan ti baka, kalapati, dagiti amin nga mabalin nga pagdaton. Kanya ti imbagana, haan nyo apagbalinan atyendaan ti balay ni amak. Imburangit na dagiti lamisaan da, sinaplitan na dagiti animal nga adda jay templo. Haan nyo pagbalinan at atyendaan ti balay ni amak, kunana. Anya ti purpose na, one, supposed to be the church is a house of prayer, house of devotion, ay lugar nga pagkararagan, pagdebosyonan, supposed to be the house, dayjay nga templo, relasyon kini Apo Diyos, balay ti relasyon, ngam pinagbalinandan nga, tiyendaan, iso nga narurod ni Apo Jesus. This is the structure, dahito ti structure dayjay niya, kas di mo di templo. Kaya structure di bagbaga na respect mo nyo. Apo di Mexico, da kayo nga napanan, nadlaw yo. Nagpigsa ti respeto dati simbaan. Nakaulimag yung nagtisimbaan, no sumrek da, agparintumang da nga talaga nga magna. And they are, some of them are crying, agsangsangit pa dagi duma. Nagpigsa ti respeto da. Iso nga, no rumwarda, handa pa ito malikod ko blessed sacrament, agatras da nga
Nakaagatras da, handa nga talikodan. Nung sumarunong nga misa, na da respeto iti simbahan, agpapalib kahit nga aguyas, tapno madalusan dato iti simbahan. At least awan to ti agmamapon. Ngalahaan pa na ti kumula unay da. Yung kas di ti ka-respeto da di dyan. No rumwarda, agatras da pa. Di respeto da di unag ti simbahan. Hadamot ada kita mga aramid kanya tayo no daduma. Ang sumrek da di simbahan, nakaparintumang, San Santo Rosario da. Libre mo ilakit ti pulbo, ay punas, iya katedral ka, libre ti punas, apaya, punasan da amin nga ladladawan sa adakong kuna, no daduma, agtakaw da pa iti buok ni Nazareno, ta kontrakulam ka no, isudan sa mo ti mangkukulam. Kasjay, nagkuha da jay, bigan, nala, punas-punasan da amin, nala, yak amo ano makatulong mo ti pamati da no daduma gadi nga ruti misconception dagiti daduma nga no masubraan tayo hamo maibagay ije pamati tayo ije respeto ije simbaan kaddan to pay may nga bakit ijay alipunas apunas nakakidem alay amin nga santo ada ije taladawan ni Apo ni San Pablo nakasakay ti kabalyo hanam mo magawa at ni San Pablo ije bitbitlog ti kabalyo tinaiganan na sana ko na libre at least naka-quates. Jay kanya da pig sa ti respeto templo nga rod balay ti Dios. Ni Apo Jesus he was referring of the temple the structure uray dagiti Hudyo. Ngam idi kunanan anya ti right mo nga mga ramid data. Anya ti karbangam nga mga ramid data mangipakita ka man ti milagro kunana. Anya ti kunan ni Apo Jesus destroy this temple and I will rebuild it in 3 days. Pabangunag tumanan iti talong aldaw ko na 46 years ngay nararamid na dati a templo ibagam may sa lang alda ay talo lang aldaw kas ano ngam ti ibagbagan ni Apo Jesus nga templo dijay bagina nga papatayon nyo dadaulen nyo in 3 days agungar to kunukit kitaan tayo ti theology ti simbaanan datayo Christ is the head ni Kristo ti ulo datayo ti bagi. Datayo. Hanga mabuo dito nga simbaan nawan ni Kristo. Hanga mabuo dito nga simbaan no awan ni Kristo. Hang mga agbyad dito nga simbaan no awan ni Kristo nga ulo tayo. Iso nga tatako na tayo. Iso na ti ulo, datayo ti bagina. Therefore, we are the temple natay nga rod. We are the temple of the Holy Spirit. Templo na tayo ti Espiritu Santo. Kano at da respeto tayo nagtisimba ano da respeto da templo ti saludsod nga rod tata no templo na ka ti Espiritu Santo wow thanks be to God agyamang ka ta templo na ka ngam no umay ni Apo Jesus king ka anya mo nga lamisahaan ti kugtaran nang ibaliktad ita pusom anya mo nga animal ti saplitan na nga nakalimang dita pusom baka lamisahaan mo ti kinatangsit baka lamisaan mo ti kinaparamag, haam mga ni Apo Jesus tinagyan. Baka lamisaan mo ti sakit tinakam, dedyayan nga nakapundo. Wano lamisaan ti kinaagom, talabagbagim ti pampanunutem, imbes nga agserbi ka kung maginikabsat mo para kanyam amin. Baka no umay ni Apo Jesus, inya ti kugtar na nga lamisaan tapno maikat nga paspasali dito ka templo na tayo nga rod, agyaman tayo ta templo na ka, sungorti ko na, no umay ni Apo Jesus, anya mo ti bisitaan na tapusam nga nagyan na. Anya mo ti animal nga saplitan na, wano si kati saplitan na, daan animal mo. Nga amin nga makitam ka dakes, awang pa'y ma-appresyar mo, tila pampanunutam ka, madida amin. Kada ag-comment ka, awang pa'y nasaya at nga maibagam, no di ka didakes amin. Baka isumot ti saplitan ni Apo Jesus. Iso nga, the cleansing of the temple, di pa nang dalos ni Apo Jesus, iya templo, i-apply tayo mo, tibagi tayo, tada tayo nga ka templo na tayo, anya mo tinagyan na. No umay ni Apo Jesus, di tapusom, komportable nga ta iso na nga agyan, mayat nga ta jari na nga agnaed, gapo ta maay ayo ti kinadalos na.
Wano di pa'y makastrukan, gapota preoccupied of so many things, nga nakaadado nga nagyan na ka, awam mo ti, sumsumre ka, awam mo ti paglugaran nan, gapota, ala, sakbay nga sumrek niya po Isus, ka nakasulat mo tan, gapoti kinaado tinagyan na. Iso nga no daduma ko na tayo, ay iso nga di kasla, naununag niya ang ibaga ni Apo Isus nga dadaulan nyo dati a templo and bangunag to ti las o ti talo nga aldaw. Ti ibagbaga na di yung haan lang nga di baginan. Ay, haan lang nga di physical nga baginan no di kiti datay nga simbaanan. I-apply tayo mo iti bagbagi tayo. Anya mo tinagyan na. Anya dagiti makatubeng isungarod nga tatasimana panagay ayuno, panagkarkararag, panagpenitensya, isugarod nga daldalusan, tatangarod ka pa nagtep-tepel, dalusam no anya di pagay ayat ti bagim kisayam tapno agplastar gyan na espirituan ngumato agplastar ni Apo Isus. Isugarod nga agbabawi ka basol mo ta dalusam kirasam tapno agplastar ni Apo Isus. Isungarod ti panang dalos daytoy iso nga panawon ti Kwaresma panang daldalos. Kelata kakabsat ala ka pampanunutan tayo hampay mga naladaw ti amin, ti panagtungpal ti bilin, gaburam ti ayat, haan nga panong palbilin. Ti panang dalos ti puso, datan, agkonpisar ka, panagaramid mo, panang tulong mo kinikabsat mo, charity, panagpinpinisin, panang tep-tepel mo, kadagiti pagay ayat ti baging disiplina am nga rod, tapno ngumato yun na espirituan. Kadi dyan mo ti karit na. Kasaludsudan tayo, imaginan tayo. Kano nga naudi nga inaramid ko di obligasyon ko nga hanak nga napilpilit. Nga panong palbilin laeng, kas pangarigan ko maestra ka, adda ka ti gobyerno. Inaramid mo ka di nga addaan ayat, uno panong palbilin laeng. Kala siya ko mga padiak, na ti pampanunod ka panong palbilin, makabannog I have to say this much in every Sunday because it's my obligation no kunam laeng nabannog. Mas hapol nga aramidam gapot ay ayat ni tao na ay ayatom ni Apo Dios. Iti sa bali nga bangir tigbi panang dalos ti puso. Ala nakapsot tay amin awan ti excuse. Nakapoy tay amin ngam di tarigagay di puso nga madalusan tapno agplastar ni Apo Isus ngamin bigbigam at templo na kati Espiritu Santo iso ati awis na kada tayo. Awan ti excuse. Kabailan tay amin nga dalusan ikarkarigatan a dalusan iso nga rod ti awis na kada tayo. Alat ta panawon ti Kwaresma na nasaya at launay nga panagpampanunot manen, panangdaldalos manen, panang paspasan to ti bagbagi, tapno agplastar ni Apo Isus, panang surot iti lenteg ti ayat na. No makurangang ka, ipaay mo so papakam itilenteg ti ayat. Ipanang tulong kinikabsat mo, panang sisinnaranay. Ala awis na kakabsat, sapay kumata, agplastar mo ni Jesus kada tayo, maibiyag tayo kumamot ti pudpud no akina Kristiyano, no man pa'y narigat, nga masapol nga ikarkarigatan tayo. Ipaduyak-yak tayo di pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak sa anaparswa. Diyos sa kasmatlaan ngiti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anailansa iti krus gapo kada tayo, gidi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Barian na dinto agpatingga. Mamatiak met Espiritu Santo,
Naapo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw di ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamatiak met ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, Hintay umararaw iti ama tayo ana ilangitan, tababaan ti panagpinpenitensya, panagay ayuno ken panagkarkararag tayo, tulungan na tayo kumaadalusan, ti puso tayo, tapno makapudno tayo nga agbiag akas anak na, iti tunggal panggap ko na tayo, apo sika ti pagkamangan mi. Idawdawatan tayo ti Santa Iglesia, ngay natayo, tapno kanayon nga ipangag na titimek ni Kristo, ket agbalin asaksi ti mangisalakan iti lubong. Dawaten miken ka, Apo. Idawdawatan tayo dagiti Kristiyano a pamilya, tapno agkaykaysada kuma ang mangipasnek a kumita iti kasapulan dagiti agtutubo ket ni Kristo tituladen ken mangidalan kadakwada. Dawaten miken ka, Apo. Idawdawatan tayo ti entero a lubong, tapno maragpat kuma ti pudno a kapia ken panagkikinawatan dagiti amin a nasyon. Dawaten miken ka, Apo. Idawdawatan tayo ti parokya ken ili tayo, tapno maparaburantay kuma iti pamati ken kirid amang ipakita iti naldaw a panagbiag tayo, asaksi na tayo iti panagbiag ni Kristo. Dawaten miken ka, Apo. Idawdawatan tayo dagiti amin aminatay tayo, sapay kuma ta makapagtaingdan iti pagtaingan ti Dios amang makipagrambak ken kuana iti agnanayon. Dawaten miken ka, Apo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo sika ti pagkamangan mi, ammom o Diyos nga amami dagiti kasapulan mi nga anak mo. Timudam ket ipangag mo kaditi kararag, dagiti amin anapudno anamati ken kadawatin mi daytoy, gapo ken Kristo nga Apo mi. Bigat, when amin ko, humay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, inaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, ako'y awat minanumo adaton, sapay kumakaikarya, nga umawat ibagi kendarag. Bunga ti banno ken lingit mi, idaton mi taltal, anak nuan sudi, amin naragsak ladingit ni, ikay sa miken ka, o Diyos nga ako mi.
daytoy ami sa pagyaman, apoy at minanumo adaton, sapay kumatanda ka ikaryan, nga umawat ibagi kendarang. Amin, uapong na insahot mo, nam ay kenrigat, wen amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy at minanumo adaton, sapay kumakataka ikarya, nga umawat ibagi kendaran. Bunga ti pannog ken linget mi, idatong mitaltan, anak mo ang sudi. Amin araksak ladingit mi, ikay sa miken ka, tu Diyos nga apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy at minanumo adaton, sapay kumatanda ikarya, nga umawat ibagi kendarang. Kumararag tayo kakabsatap na tayo, kanda giti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. Ya po, awakan na kumabag ito iba. Kat may paaya pakidaydayawan, ken pakigloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken di kadagupan di na santuan nga iglesia na. Apo, babaen dahi ti a sakripisyo, ipaay mo kadi, tay kagumaan mi apakawanen, dagiti basbasol, dagiti kakabsat mi, tapno mapakawan met dagiti basbasol mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at da kumakada kayo, Basta ko ma'am, itag-ayo dagita puspuso yo. dadans agay niya. Agyaman tayo, agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. Di karigat rumbeng. Pudno unay amay karigat rumbeng, annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami. Iti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katag nanayon a Diyos, tasika inkadeng mo, ababaan di panang parparit mi iti bagi mi, kerredem dagiti kinadakis mi, patanukem dagiti pampanunot mi, itad mo pa iti kinamaingal, ken ti agnanayon agungguna kada kami, gapo ken Kristo nga apo mi. Kat gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ket agdadanggay da mangitantan ok ken ka. Iso adawatin mi palubos mo kuma, tay timpuyog mi met tinakurapay at timot mi kat kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin apaswan. Ti hangit ken daga, nakmuday ti pakaydayawan. Hosana ikawan, madaydaya, ti umay tinagan ti Apo, hosana ikawan.
Pudno ay apo abiig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ti paimo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro ken nagnanayon a tulag. Isu a maibuyat to a maipaay kada kayo, ken kadagiti adu a tattao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo daytoy, a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kininta panaguna, ing nakamin sa lakas, ka nanubo ti sangalubungan. Iti ngorot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti empaay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, ket parayrayam dayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon a biag. Ket magiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada, amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti tempuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti ama ket lualwon tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mali nagdat sa dilangit, Mahirap man, tinagan mo, dumteng mo, ipagariang matumpal mo, inaken mo, dito'y daga. akasabilangit. Item kadapat ti Allah Ito'y
karemi iti patinay alda pakanemet di basul mi atas me pamagawami di basul dagiti nakabasul ada kami tinakamit baybaya manuguti sulisuketi salatan ng ketiti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngiti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Kan iti yaay neso Kristo anang isalakan kada kami. Tapupam dituray ti panakabalingkin dayaw kaganayon din pagsan. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamot. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayan. Pero ti Diyos amang punas basbasul tinubong apong asika Pero ti Diyos amang punas basbasul tinubong Apo mga sikat, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul tinubong, ikdem kada kakita. At to'y ni Apo Jesus at di Cordero ti Diyos sa mangikat kada iti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanya. Ito may salana sa uno, pembag to. Ni Kristo asalakan, inkam mawatin, sangka inungan, sapay kuhan, taiti daytoy apanangan
Incam magulo, kapiat sa nalulungan ni Cristo Jesus, anak mo anasugin, inainda to, daraken bagi, isungaron, inka mawate, piksaya, kentalingen bagi kendara ni Kristo asalakan, incam awate, asam kagimungan, sapay kumang, taiti, daytoy panangan, incam magulo, kapiat sa nalubungan, nadaega saklang mo, incam umaside, naide pasila tibiyang, incam isege, tuy si bubuke labiyang, ken kaingalen, bigat kebuan, incam paente, bagi kendara ni Kristo asalakan, incam awate, asam kagimungan, sapay kumang, taiti, daytoy panangan, incam magulo, kapiat sa nalubungan, lumuken panagibig, inka iburay, tapno kararwabyak mi, agtalinay, ket nintun madanon, oras nga ipupusay, alaen ang hapon, tadatalge gasibay.
Kumararag tayo. Inawat mi apo ti talgad ti agnanayon a kinagasat. Idinto adda kampay laeng dito'y daga. Naramanan min ti tinapay a naggapo sa dilangit. Dawaten mi. Tati maaramid kada kami babaen ti misteryo. Patauden na ti bunga na. Kapuken apo meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyok ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti gana. Ti apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. In kayo iti amin alga, ket pagbalin ninyo'y dangadala. Bunyagan nyo ida, iti naganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglagi penyo na adako dita. Sibayo laglagi penyo di kay to panawan kaama.